די ערשטע זאך שלום עליכם צו אלעמען, וואס איך ווייס נישט וויפיל מען האט מסביר געווען, איך מיין איך פארלאז זיך אויף ר' פישל, אבער מען זאל פארשטיין אביסל למעשה די מטרה פון די שיעור איז צו ברענגען א מענטש מער צו א הכרה צו זיינע אינעווייניגסטליכע כוחות, און א מענטש זאל קענען זיך אביסל ארויסגעבן מער וואס טוט זיך אין זיין הארץ, וואס טוט זיך אין זיין מח. ברוך השם ס'דא היינט אסאך שיעורים, אסאך יונגעלייט וואס לערנען חסידות, מען ליגט אין דעם, נאך אלץ איז דא מענטשן וואס טרעפן זיך זייער שווער ווען ס'קומט צו דאווענען, ס'קומט צו א מצוה, ס'קומט צו א יום טוב, ס'קומט צו א שבת, אז אין איין מינוט ווערט מען אינגאנצן צופארן, א מענטש האט א קליינע דאגה, איז שוין די מח נישט דא, ער קען שוין נישט דאווענען, א מענטש האט אמאל עפעס א זאך אויפן קאפ, איינער האט אים געשטערט, איינער האט אים בא'עוול'ט, אדער ער האט עפעס א חשבון יעצט מיט זיינע ירידות, מיט זיינע עליות, ער איז נישט דא. יעצט, אין אונזער דור, חוץ וואס מ'האט גערעדט, שטייט פון די רמב ם זאגט, און אזוי שטייט אין פסוק, און דאכט זיך אין יואל, און רבי אברהם אבולעפיא ברענגט, אז פאר משיח העט קומען, העט צוריק קומען די דרכי הנביאה צו כלל ישראל. פשט איז אז ס'איז נאכנישט, מ'רעדט נישט דא פון נביאה, קיינער גייט נישט ווערן דא קיין נביא, אבער דרכי הנביאה, אביסל די דרכים וואס שטייט פון רבי אברהם בן הרמב ם, וואס שטייט פון די אייניקל פון רמב ם ר' דוד, און וואס שטייט פון פיל ראשונים וואס זענען מסביר אביסל ווי דאס איז פארגעגאנגען, אז א מענטש דארף אנהייב אנקומען צו א געוויסע שלוות הנפש, א געוויסע קשר צו זיין נפש, וויסן ווי זיין נפש ארבעט, וויסן ווי די energies אין אים ארבעט, ער זאל אנהייבן אביסל מער פארשטיין וואס ער איז, ווער ער איז, וויאזוי, און פאמעליך גייען אונז אויך connect ן צו די energies, און אייך וועלן זען אליין, יעדער איינער נאך אפאר שיעורים, וועלן אייך קענען שוין אליין זען אז דא רעדט מען פון עפעס אנדערש אינגאנצן. ס'איז נישט נאר א שיעור, דאס איז בעצם א זאך וואס גייט צוברענגען א מענטש צו א אנדערע סארט הרגש אינגאנצן און experience ן זיין לעבן בכלל, און experience ן יעדע זאך וואס גייט פאר מיט אים, זיך אביסל פארשטיין וואס איז דער מענטש. די אייבערשטער האט באשאפן א מענטש בצלם אלוקים עשה את האדם. יעצט אונז קענען זיך אנקוקן, מען קוקט אן א מענטש, מען קוקט אן א גוי, ביידע זעען אויס די זעלבע, יא, א איד האט א פאות, א איד האט א בארד, א איד האט א בגדים פון א איד, א איד האט אמאל א לעכטיגקייט אויפן פנים, אבער ס'זעהט אויס כאילו אונז זענען א מענטש, א מדבר. די אמת איז אבער אז ס'איז נישט אזוי. און דאס זאלן אייך זעהן אליין בשעת מ'וועט אנהייבן אביסל טוהן אין דעם, מ'דארף נישט קיין סאך experience, מ'וועט אנהייבן אליין זעהן אז דא טוט זיך עפעס אנדערש. א איד האט אין זיך א נשמה, וואס די נשמה איז נישט נאר א זאך וואס מען דארף גלייבן אין דעם, מען דארף וויסן אז ס'איז דא, אונז האבן אין זיך אזוי ווי אזא גאנצע קומה פון energy, א גאנצע קומה פון א געוויסע חיות, וואס אוודאי די נשמה איז זייער א רוחניות'דיגע זאך, ס'איז א זאך וואס מען קען עס, מען דארף האבן גרויסע עבודת השם און א גרויסע ריינקייט עס צו קענען שפירן, אבער יעדער מענטש קען שפירן די מקיפים פון דעם, יעדער מענטש ווייסט ער האט אמאל צייטן וואס ער האט עפעס א העכערקייט, ער האט צייטן וואס ער האט עפעס געוויסע הרגשים, געוויסע ער קומט אין א הייליגע פלאץ, ער עפענט זיך אויף, יעצט דאס איז אבער נאר שיורי ירקות, דאס איז ממש אזוי ווי מען זאגט קליינע זאכן וואס א מענטש שפירט, און א מענטש ווערט aware צו זיינע וואס טוט זיך דא באמת, וואס איז דא דא אין דער גאנצע קומה, איז קען ער אנהייבן צו נוצן די זאכן אויף אסאך א שטארקערע אופן, און פארקערט, טאקע אנקומען צו די דרכים פון דביקות. און צו דרכים פון אהבה מיט יראה מיט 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 קענען ארבעטן אויף א אסאך א שנעלערע אופן און אסאך א שטערקערע אופן. די ערשטע זאך דארף מען וויסן אז חוץ וואס אונז לעבן וואס איך האב א מח מיט א הארץ מיט א איברים וואס טוען וואס לויפן און קומען און טוען וואס מען דארף, איך האב אין זיך א גאנצע קומה, מען וועט עס באלד אויסרעדן, און בעזר השם די אנדערע וואך וועט מען שוין דורכגיין מיט א chart מיט די שמות, איך האב אין זיך א גאנצע קומה פון energy, וואס דער קומה איז ביי א איד אנדערש ווי ביי א גוי, פשט איז ביי א איד איז דאס א קומה וואס איז דבוק אין אייבערשטן, פשט א גוי האט עס אויכעט, אבער א גוי בדרך כלל כדי דאס צו אנטפלעקן, כדי דאס צו קענען נוצן, דארף ער זיך מחבר זיין מיט א געוויסער כח, ער דארף זיך מחבר זיין אדער מיט א כח אפילו ער ווייסט נישט אבער ס'איז א כח פון עבודה זרה, אדער מיט א געוויסע כח פון א אין סוף'דיגע energy וואס האט יא עפעס א connection מיטן אייבערשטן אבער ס'איז נאכאלץ ס'איז נישט מיט די שמות, ס'איז נישט מיט די מיט מיט די מיט מיט וואס משה רבינו מיט די אלע נביאים האבן אונז איבערגעגעבן וויאזוי מען connect, און ממילא אונז האבן עס אויף אסאך א שטערקערע פארנעם, און נישט נאר אויף אסאך א שטערקערע פארנעם, אויף א אמת'ע פארנעם. פשט איז ביי אונז די קשר, די מינוט א מענטש איז קען ארויסנעמען דער energy, דער כח, און ער קען עס אנהייבן צו טאפן, צו זען ווי ס' flow ט, וואס flow ט, וואס קומט אריין, יעצט איז דא א positive energy, יעצט איז דא עפעס א flow פון חסד, יעצט איז דא א flow פון גבורה, יעצט איז דא א flow פון תפארת, תפארת איז כאילו דאס זוכן אונז, אונז זוכן די flow וואס איז בעצם מקושר פון ביידע, דאס איז בעצם א זאך וואס איז כמעט נאר דא ביי כלל ישראל, אז אונז האבן א וועג צו connect ן וואס אונז קענען מצד אחד האבן אונז די צמצום און אונז האבן די מצוות מיט די אלע זאכן וואס זענען אונז מגביל כביכול, אבער מצד שני דאס ווערט כלים צו באקומען די energy אויף א ריכטיגע אופן און צו קענען דאס ארויסגעבן באמת.